Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bienvenue sur Kanal Austral et bienvenue aussi sur Piment TV. Et ben, comme tous les jeudis, maintenant, c'est un classique, zot i koné, kan i ariv jeudi le matin, mi pran mon loto, mi sa rod zépis, mi sa rod tomat, parske i plant pa tomat la-o shé moin, mi sa rod in pé pèrsi, parske la sézon pèrsi lé difisil, le tin osi, é tousa pou zordi fé in kari ke tout le moun i èm. Poukoi tout le moun i èm ? Parske la shas lé ouvèr, hein, l'ONF i vien rouv la shas la. É donk, na in pé de moun parti rod tang, la gingn tang. É zordi, nou na tout lékip des Joyeux Lurons, comme on les appelle là, avec Calix, avec Claude, banna i désann é i vien fé in sivé tang pou nou. Donc, aujourd'hui, dans l'émission de cuisine, ben, ça va être sivé tang, et ça va être le plaisir de tous les créoles, et nou nora quelques surprises parce que nou nora des personnes va venir, é bann boug. Oué, kan ou di kèlkin na tang pou manzé, la, ou di pa dé foi, hein, une seule fois, i sifi, hein. É demoun i èm sa La Réunion, hein. Ça, c'est le plat national, ça, ou régional, hein, de l'île de La Réunion. En tout cas, moin, mi mont tout de suite, mi pèrd pa le tan, comme d'habitude. É arivé la-o, nou va voir koman banna sa kuizine in bon sivé tang. Mi èspèr ke sé in sivé tang, hein, parske, ke pa sé kari ou sivé, parske di amoin, lé rod de vin. Donk, si sa rod de vin, forséman, sé in sivé, hein. Donk, ben, nou va rogard sa tout au long de l'émission. Et puis, nou nora l'occasion de commenter un petit peu le tang ici, le hérisson. Pou bann demoun lé dan l'océan Indien, i koné pa ankor sé koi le tang, hein, le hérisson. Bon, nou sava tout de suite, hein. Allez, à tout de suite, é nou retrouv la-o. Allez. Ben, zot la fine arivé, donk. Zot lé bonèr, moin lé an rotar. Ah, ou pa an rotar, ou. Lésans, sa i pran pa ti rod lésans. Ben, malgré lésans, mé kisa lé la ? Jean-Claude Gigant avèk son kamarad mizisien. Ben, Gino, Gino Box. Ben oui, nou koné ali. Ben, alor, Calix, zordi kosa la ? Ben oui. Zordi nou, ben, dé troi ti tang. Dé troi ti tang ? Ben, hein, nou la, nou gingn dé troi tang, nou di na profité, na fé kui, na lontan bann kamarad pankor manzé. La shas lé ouvèr la ? Ah, ben, mi koné pa, parske sa, espès trin, hein, normalman, la shas i doi èt ouvèr, mé sa, in trin, marmay lavé dan son konzélatèr. Dopi lontan ? Mé dopi lot shas, la, non ? Dan lot shas. Sirman dopi lot shas, sa. Son konzélatèr i tonm an pann. Ah bon ? In kamarad téléfone amoin, domann amoin si pran konzélatèr dépann ali. Mi di ali, mé in ti, mi sèrv pa. Ah, li laba, di amoin konbien i fé. Mi di, non, pran lo konzélatèr, trap dé troi tang dedan. Ah bon ? Hein. Mé la, Calix, ofisièlman, la shas tang lé ouvèr. Oui. Na bien délivré pèrmi. Pèrmi, la. Oui. Hein ? Oui. É i paré i kout 50 éro in pèrmi ? In afèr konmsa mèm. É apré, kan ou gingn in pèrmi la, ou gingn in pèrmi rienk pou in karo. Sétadir in ti anplasman. Ben, é lanplasman la, li lé délimité, li. Délimité, li, oui. Mé imazine, ou na in shien. Lo shien i koné in tang. Lo tang i travèrs la frontièr, sa dan in not karé. Koman ou fé ? Mé ou trap ali ? Ah, ou lès ali alé, la pa la limit pou in shien. Non, mé parske kan in tang i franshi la frontièr la, hein, sé in problèm sa, parske ou koné in pé d'zom politik, sa, kan i franshi la frontièr, zot na in valiz, i apèl sa valiz diplomatik. Diplomatik. Mé èske in tang i marsh avèk in valiz diplomatik kan i travèrs la frontièr ? Ah, tang la, li travèrs pa. Tout, li na lo droi, li dan son tèt, li na lo droi, li, pa de problèm sa. Ouais, mé apré, lé shien, lé shien, apré, mèm boug la, i pran ali lot koté frontièr la. Pèrsone i voi pa sa. Ben, lé bon, alor. OK, alor, ben, la, i koné in pé tang, alor. Ben, banna doi i kour bien dèrièr tang, zot, parske marmay la, moin, dé troi, mi di, oh. É i trap sa avèk lé shien, li ? Bin, aparaman. Mé zénéralman, tang i trap avèk le shien mèm, hein. Le shien mèm. Pétèt Gigan i koné in pé plis koman i trap. Gigan i koné in ti pé, hein, Jean-Claude. Jean-Claude Gigan, ah, ou sa, hein ? Alor, koman ou trap tang, ou ? Bin, moin, mi vé dir ke mi trap a la min, mi diré konmsa, trap a la min ? Nou mèt in gan, hein. Mé la, mi vé dir, moin néna dalon su la krèt la, mi vé dir, mi diré kan ariv la shas, sé sa pasion, sa. Donk, épi, bin, li, o kontrèr, mi sali, mi fé in ti koukou par sa, li apèl Ti Mari, Jean-Marie Lebon. Ah bon ? Donk, Jean-Marie Lebon, hein ? Voilà. Dakor, alor, é bin la, la shas tang la ouvèr la. Li la gingn son pèrmi ? Si. Hein, parske koméla, i fo pi manz tang si la poin pèrmi, hein. Ah non, égzaktoman. Tang brakonié, fo pa manzé, hein. Voilà. Fo mèm pa ashté, hein, parske sinon, bin, bann tang la, i prézèrvra pi, in moman doné, non, bin la, i fo rod lé tang an périod de shas mèm. Konmsa, si i rod in pé a lavans, lé tang lé plin, lé pa bon non pli, hein. Ah, lé pa bon, ah, éfé kriminèl la, hein. Égzaktoman. Mé bon. Donk, i paré ou la amenn tang osi. Ah oui, la amenn dé ti pou mon dalon Kalisfé, hein. Ah, prétan, bon, alor. Li na, pa prétan, li na in bon koudmin an kuizine, nou gard ali toultan Kanal Austral, hein. Hein, hein. Donk, sé pou sa moin la fé le promié pa, mi di, té, sa va, mon dalon, bann nou voi ali la télé, la, i fo nou lé ansanm, nou fé la konésans, nou boir in kou ansanm, hein. Bin, lé bon, alor, avèk modérasion toultan, a la télé, voilà, hein, ou koné, hein. Fo nou konsom avèk modérasion, sé sir. Bin, lé bon. La, ou sort Sin-Zozèf, gran matin, 6 èr, ou la arivé isi, ah oui, 8 èr édmi, konmsa. Voilà. Ah bon, alor. Ouais, gingn pa tro zanboutéyaz. Ah, hein, ouais, ouais. É apré, lésans osi, ah, la, i konsom moin, zanboutéyaz, hein. Parske aktièlman, lésans, sé in danré rar, sa, hein. Talèr, lésans lé rar konm tang. Ah oui, si i kontinié konmsa, hein. Ouais. Bin, lé bon, alor, bin, ékout, sa gard Calix mèt son tablié, alor. Ah oui, non, gard tablié, mèt son tablié, ouais. Parske Calix la gingn in tablié, li, in tablié Kanal Austral, Piment TV, hein. Sa lé prop, sa lé prop, lé repasé tout. Ah ouais. Ouais. Kanal Austral, Piment TV. Dernié kou, dernié kou, banna la, sa dan loto, moin la, va, i va amené. Hein. Ouais. Ah bon, alor. Bin, lé bon, alor. Donk, apré, la, mi pas in ti mésaz avèk kamarad Daniel. Ali fé la, gars, kamarad Daniel, laba. In kamarad Daniel. Ouais, moin néna in kamarad, li gard Kanal Austral. Lot zour, ma parti shé Jean-Claude la. Hein. É mi ariv laba, Jean-Claude, mé néna in pakèt demoun, tout demoun i gard Kanal Austral. Jean-Claude Gigan, hein, ke bin, nou Jean-Claude Gigan. Banna i poz mèm késtion. Eh, koman ou fé sa ? La di, ou lé natirèl dovan kaméra. Bin, mi di, koman ou vé ? Mi di, ma fine boir mon dé kou, moin lé plis natirèl ankor. La, pou, voilà, i vien gran matin, la, bin, la, lé ankor bon, ma boir dolo. Fé in ti koukou, Daniel, Daniel Lacrête. Ah bon ? Hein. Daniel Patrick. Daniel Patrick, bin, lé bon, alor. Lé dé nové Jean-Claude Gigan. Lé bon, alor, OK, alor. La fami osi, hein, la bien akèy anou la-o, hein. Bin. Rat pa sa, lé bon, alor. Ékout, banna, hein, i paré ke Claude, bonjour Claude. Bonjour Jean-Claude. Eh bin, nou lé kontan retrouv aou. Bin, moin donk. Hein, sa fé in bout tan. Sa fé lontan. Ah ouais, ouais, ouais. Hein, é Claude, tu manges tang, toi ? Oui, enfin, j'ai mangé du tang, ça fait presque 2 ans. Presque 2 ans. Et j'ai en remangé ce midi avec plaisir. Ah, d'accord, alors. Donc, comme d'habitude, tu vas donner un petit coup de main pour la cuisine, hein ? Bah, surtout pour les épices, éplucher. Qui s'écrase les épices chez nous ? Voilà. C'est toi, hein ? Exactement. Qui prépare les épices, c'est vous, hein ? Alors, mi oi, banna la pa, mé sa pa tang, sa, té, kan la shèr lé blan, sa. Sa pa tang, sa. Jean-Claude, néna boug i manz pa tang, fo nou di in afèr manzé, sa pa vèy anou manzé. Parske néna boug i manz pa tang. Ala lo kari la, hein. Sa sé lo tang ? Bin, sa sé lo tang. Ah, bon. Atann. Alé, lé zoli vréman, sa. Lé zoli, sa. Ah, lé zoli. Hein, mésyé Box ? Ah, lé gayar, ouais. Mont in kou la. Ah, ou parti la shas osi, ou ? Non, moin, mi sava pa, moin. Sa va pa, alor ? Kamarad, kamarad, sa va. Néna kamarad, sa va. Ouais, non. Lé zoli, la, hein. Ah, lé zoli. Avèk sa, na, lé zoli, na rashé, na bon ti bout, la, na bon ti bout. Ah, oui. Sa, i prétan, néna bon koudmin. Ah. Bin. Eh, banna i apèl tang la osi, ti mizo. Ti mizo. Bin, ti mizo, kari ti, dan shanson, Milou, Milou, Milou. Ah, oui, Patrick. Ouais. Di lo ra mord son pié. Ah, bin ouais, bin, mi rogard in kou son ti mizo. Lé zoli, non ? Ti mizo, vréman, la, son ti mizo la. Ti mizo, koman i lé ? Hein ? Ti mizo la. Ah, ouais, ouais, ouais. Ya, ya. Eh, tang osi, kan i trap aou, i trap aou, i trap aou, la, i mord bien, sa, non ? Ah, ouais, ouais. Mont in ti kou son dan la. Regarde sa. Mont in ti kou son dan la. Son dan, oui, la. Ah, ouais, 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 son dan. Ah, na lo dan la pou koup doi, hein. Ah oui, sa, i koup bien. Mé la, si ou trap avèk sa la, avèk la min. Bin, lo doi, i déshir, li. Ah bon, hein. Eh, Jean-Claude, di amoin konmsa, li trap sa avèk la min. Ou trap sa avèk la min, ou ? Ah si. Hein ? Pa de sousi, sa. Ah oui, domaz, mi, ouais, imazine la, mi fé in ti tron la, mi trouv in, i trap avèk la min, sé sir. Ou pa bezoin shien ? Ah, mi vé dir ke, bin, par kont, pou alé rodé, si na lo shien, lé myé. Ouais. Parske mi vé dir, bon, i trouv pli fasil. Ouais, ouais. Mé mintnan, alé rodé a la tat konmsa, lé pa évidan, hein. Pa évidan. Kan mi di, mi trap a la min, imazine, mi sort si la rout, mi ariv sa dan lo bor kann la, mi voi in tang, mi pas, mi trap ali, hein. Mèm lo gèp parèy, hein, lo gèp isi i tien la min. Gèp osi ? Ah oui. Ah ouais, donk sa fé for laba, hein. Ah. Mé alé, mé alé. Ah, mé Claude. Bin, Claude, sé Claude, regard, in ti pé, regard, regard. Komans plis lay ? Ah, komans plis lay, la. Ah bon ? Ouais. Donk, na lay, na zoignon. Na zoignon, tout à fait, tout à fait. Ouais, tout. Donn in ti kou d'min, sa vit. In ti kou d'min, alor. Bin, lé bon, alor. Bin, ékout, an tou lé ka, nou, i fé anou vréman plézir, èt isi ansanm, nou, Jean-Claude Coindin, Kanal Austral, Niela, Richard, tout sa, i donn a tout lé zartis loko in bon kou d'min, bin sa, nou oubliera zamé. Ah, bin, bon, alor. Eh, nou di, nou répèt ke ou la shant in morso la bien marshé. Ouais. I apèl Taxi B. Taxi B avèk Nève Solanga, ouais. Avèk Nève Solanga, laba, dirèkteman a Diego, laba. Taxi B, sé in kabaré laba a Diego, hein. Ouais. É koman i rofé in ti morso la ? Di anou in ti kou, Guy Fredan, in ti kou sa. Ah, si, oui, la shant. Alé. Ékout, in ti kou. Kan mi marsh dan shemin de Diego, kan mi shant kabaré o Taxi B, mi voi moun noir, mi voi moun blan, i shant, i dans, lé lib kom le van. Bann vié gramoun avèk bann zenn marmay, i vien isi pou pasé in bo moman, boir in bon kou, manz in kari. Ah, manz in bon kari, mé la, sra pa bezoin alé o Taxi B laba pou manz in bon kari tang, hein ? Ah non, in bon ti kari tang. Non, non, manz in bon ti kari tang, alor. Ah oui. Lé bon, alor. Ok, bin, ékout, nou kontinié la kuizine, alor. Ah oui. Lé bon ? Nicolas, sé ou ki koup lo... Amoin lo boushé, la. Ah, ou boushé ? Amoin lo boushé. Hein. Hein. Fo aranz ali. Lo bann ti tang la, i resanm in ti pé osi la viann pork, li, non ? Viann koshon, parèy. Mé i di ti koshon. I di ti koshon ? Bin, kan tang lé zoli, i di ti koshon. Ouais. É lo sab la i koup bien sa, ou la repasé, sot sab sa oubien Calix sa ? La, i koup pa ankor, i sa amenn sa. Mé gard sa, alor. Bin, ouais. In ti problèm, mi, hein. Ouais. La viann lé bon, hein, lé in bèl koulèr, hein. Lé zoli, zoli. Lé zoli, hein. Lé roz konm di banna. Ah, moin, li pé èt roz konm li vé, mi manz pa, moin. Ah, té, Jean-Claude. Ma la pa in kiltir de tang. Ou pèrd dé bon afèr, la. Hein, i fo avoir in kiltir de tang, i fo avoir grandi dedan. Fo avoir grandi dedan, hein. Non, pa oblizé, pa oblizé. Kan moin té pti, moin té sa la shas tout. Ou té fo èt in gran shasèr tang. Ou té fo èt in gran shasèr tang, oui, mé touzour, touzour in gran shasèr. Bin, li la pas in ti pé lo rolé son garson. Li té vien avèk nou, li, avan. Ah. Bin. Tiens, son mizo. Ah, lo mizo, i manz pa sa, alor ? Nana i manz, nana i manz pa. É la tèt, i manz, par kont. La tèt, i manz. Ah. La tèt, na la viann dési. Ah, ouais. La, konbien tang lavé, la, zordi, la ? Té la, moin 15. Moin 15 tang, la ? 15 ou 20. Ah, pa konté. Ah ouais. Aparaman. Eh, mé la, mi oi sa la rouv tang par lo vant, la, hein ? Mé normalman, i di pa i rouv tang par lo do, parèy langous. I rouv tang par lo do. Ah. Bann vandèr tang, konmsa, i pli larz, i fé pli gro. Ah, kan i rouv par lo do, lé pli gro, alor. Bin. Sé rienk pou di konmsa ke i vann, lé pli gran. Parske lo tang, la, li vann a linité, li, non ? Bin, i pèz pa, lo tang. Grosèr, non. Ah. An moiyèn, in tang i kout konbien, a pé pré ? Ziska 10 éro, 15 éro. 10 éro, 15 éro in tang, alor ? 15 éro, bin, kan lé gro. Kan ou vann 10 ou 15 éro konmsa, li na a pé pré konbien ? 300 gram, 400 gram ? A pé pré sa. A pé pré 300 gram, li la. Bin. Hein ? Bin. Bin, lé bon, bin, nou lès aou, alor. Ok, mèrsi. Nou lès aou kontinié bat ali. Konmsa, i di bat tang. Bat tang, yas. Yas tang. Lé bon, alor. Bat zaz. Claude. Alors, Jean-Claude. Alors, c'est toi qui prépares les épices ? Oui, enfin, je coupe les oignons pour l'instant. Oui. Alors là-dedans, il y a quoi ? Il y a des oignons traditionnels, ça, hein, ça, c'est traditionnel, l'oignon, l'ail, le gingembre. Le gingembre. Et puis, ben, ma foi, je pense que c'est tout. On va écraser les tomates aussi après. Écraser, les couper, les émincer. Les couper, les émincer. Hein, oui. Hein, les oreilles comme ça, ils... Hein ? Et j'arrive même pas, quoi, à parler créole, tu vois. Bon, et tout dit coupe tomate. Coupe tomate. Je vais couper les tomates. Hein, et là, les oignons, on fait quoi avec ? On les coupe ou on les émince aussi ? Je les émince, là. Ah, et tu coupes à la main comme ça, tu coupes pas sur un billot, toi ? Sur la main, comme ça, ça se fait bien. Ouais, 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 ouais. Ok. Alors, Calix, dis-nous un petit peu là, hein, kosa néna la ? Bon, la, zordi nou sa fé kok vermouth. Ah, in kok o vermouth. Kok o vermouth. Donk, dan lo kok o vermouth, sa fé ali a létoufé ou la, non ? Hein, mi masèr ali, mé apré, mi rouzi ali dan luil. Ouais. É, mé mi mèt in pé vermouth, omoin tout la viann i pran in ti pé lo gou vermouth la. É vermouth, sé koi la ? Mé sa, vermouth, sé in alkol, é sa vermouth zorèy. Ah bon, la, sé la vermouth kréol osi. Vermouth kréol, é... Vermouth zorèy. Non, sa vermouth zorèy, vermouth blan. Lot lé roz, vermouth péi. Ah, na pa du vermouth noir. Ah ben, é, ou oi pa, sa noir. Non, la vermouth malbar, apré. Parske si la vermouth noir, sé vermouth malbar, vermouth kaf, hein. Vermouth zorèy. Hein. Prat, noir li prat. Hein. Hein ? Noir li prat, oui. Prat, oui. Bon, mé fo pa tro donn la mark, hein, a la télé, hein. Oui, la, sé in alkol pou la kuizine. Pou la kuizine, pa pou boir, hein. Voilà, hein. É pi, konm on di, lalkol, touzour, sé a boir avèk modérasion, hein. Voilà. Donk la, mi masèr in ti pé. Apré, mi sa atak lo poulé. Apré, nou fé lo tang an dézièm. Lé bon, hein. Ouais. Donk, lo poulé, lo kok la, sé zis bann demoun i manz pa. Sak i èm pa tang. La, ou la pran lo marmit, ou la mèt ali dan, anfin, ou la pran lo marmit. La, ou la pran lo kok, ou la mèt dan marmit, ou mèt in pé de tin dedan, ou la vèrs in pé vermout. Vermout dési. La, ou mèt ali, hein. La, mi éséy fé tout vermout la, tout mod morso la viann la. Ouais. Apré, kan mi rouzi ali, lodèr i mont, li. Ouais, ouais. Bin. É ladan, ou pé mèt sèl, poiv, rien ankor la. Sa, tousa, mi razout dan marmit o fur é a mezir si lo fé. Donk, li lé maséré sèlman avèk lo vermout é lo tin. Lo vermout, bin. Ah ouais, pa plis ke sa, hein. Si ou mèt de sèl, lé pa bon, lo gou sra diféran. Si, lo sèl, si ou pé mèt la, mé apré mon dozaz de sèl la, ou fé mèt ayèr sèl kou, moin, kan li komans kui la, ouais, ouais, larg de sèl dedan. Ah, ah. Lé bon alor, Calix. Eh, Calix, oui. Ou la vi la pli la, koman i komans tonbé. Ok. I paré kan la pli i tonb, tang i sort, lé vré sa ? Oui, oui. Hein ? Néna in gran shasèr koté nou la, dovan la ligne, hein ? Ah, mé konmsa mèm, ah oui, kan la pli i tonb, sa, lo tang i sort myé, hein. Ah, sé sir, ah oui. Sa i sort. É kan i sort konmsa, kosa i sa rodé, i sa rod manzé ? Bin, sirman, mé mi vé dir, néna défoi dan kaz, nou pé trouv in shan banane, i pé avoir in rézim banane, lé mir é tou, bon. Donk, bann tang i manz lo frui, oui, sa. Ah, si, ah oui, bien sir, ah oui. É li lé insèktivor osi, i manz lé zinsèk osi. Ah, sa, non. Ah, mi pans pa, non. I manz dé zéskargo osi. Oui, dé zéskargo, dé limas, non. Épi dé vèr d'tèr osi. Vèr d'tèr. Ah, vèr d'tèr, non. Mi pans pa, hein. Vèr d'tèr, ah, lo tang, sé plito in afèr, plito lo frui, hein. Mé si li vien dan la foré, lé boi la, ou la pa tro lo frui la, ou oubli manzé, hein. Bin, mi, mé kan li labour la tèr, la, soi, par égzanp, soi li trouv dan in ravine konmsa, i rod lo vèr mèm, vèr d'tèr. Vèr d'tèr. Sé bizar parske nou, an métropol, lé tang, anfin, lé hérisson, i sont dan lé zardin pou manzé lé limas, lé zéskargo é lé vèr de tèr, koi. Ok. Bin, moin, shé nou, mi diré ke moin la zamé tro vi. Non. Non, mé an fèt, mi koné la stratézi la, i di pa sa tro demoun parske sinon demoun va di, moin, pa tang. Mé di ankor, Jean-Claude, parske an fèt, plis ou va di la, moin demoun va manz tang, é plis nora pou zot. Ouais, sé sir. Bon, Calix, ou kontinié out kok. Ouais, non, voyé la. Lé bon, alor. Li masèr an konbien d'tan, i a apépré 10, 15 minit, sa va fé ? Eh bin, lo tan lé zot zépis lé paré, lé bon, li, apré. Calix, sé kèlkin lé bon dan tout domèn, sa. Pou la kuizine, in bon dansèr de séga isi, fo pa oublié, hein. In bon dansèr de séga, li ? Ah oui. Ah bon, hein. Nou la prépar lo lay, lé zoignon, par isi. Ah, zot i prépar lo lay, lé zoignon osi ? Lo demi sézon Jean-Claude. Lé bon, alor. Ok. La, na fé ali, dousman, dousman, hein. Hein, Nicolas, ou pès zoizo ? Non, mi pès pa zoizo. Bin, lontan, i di konmsa, i pès zoizo, non ? Pès zoizo. Hein. Mèt la kol. Mèt la kol. Hein, sa, sé in ti srin, sa, nou vien voir la. In ti srin, bin. In ti srin. Koman ou trap sa, ou ? Ah, sa ma ashté. Ou la ashté ? Bin. Parske i vann bann srin ? Srin, i vann. Eh, bann srin de La Rényon mèm, sa bien, zoizo an déor, sa. An déor ? Ah non, nana péi, nana Moris. Ah. Apré, nana Mozanbik. Ouais. La, in pé partou. É la, lo ti kaz li lé dedan la, sé in pièz, sa ? Sé in pièz. Ah bon, donk la, li sif, apré, li apèl dot, li apèl son kamarad. Dot kamarad, épi bann kamarad i vien, i sèr dedan. Vien, trap azot. Ah bon, alor. Pou lé prizonié. Hein, hein. Mé lé pa intèrdi, sa, mèt la kol, mèt pièz pou zoizo, sa ? Ah, bin, koné, néna bonpé zafèr intèrdi. Hein. Mé na poin loi ankor fine sorti, non ? Si, nana, nana. Néna loi osi pou bann zoizo, sété alor ? Ah oui. Donk, i fo pa trap zoizo, alor. Fo pa trapé. Lé bann zéspès protézé, fo pa trapé. Hein. É lo srin i fé parti dé zéspès protézé, li ? Ah oui. Hein. Lapin. Bon, bin, ou trap pa bonpé, ou trap inn mèm. Trap inn, tiens, bon, é konpani. É bon, moin, banna i rod pa tro lo bout ékou. É bon, alor. Calix, ou parti rod koi, la ? Eh, parti in kou dan zardin. Hein. Parti fé in ti bazar. Ah bon ? Rod in pé zinzanm. Ouais. In pé zoignon vèr. Ouais. Apré, nou gingn démar kok la, touzour. Mé bon, alor, ok. Eh, zinzanm lé bien, hein ? Ah, sa zoli zinzanm la. Zinzanm la kour. Boug la plant sa, la min lé bon. Daniel la plant sa. Ah, mi kroi, omoin. Ah. Ah, lé bon, li, hein. Kraz de lay, hein. Kraz lay, hein ? Ah oui. Mé ladan, na rienk lay, la, alor. Ah, rienk de lay, lo rès i vien ansanm, nou fé in ti mélanz apré. Ah, donk lo mélanz i fé apré. Voilà, exactement. Sé pa tout suit lo mélanz. Non, pa. Hein ? Eh, mi rapèl, koman i manzé shé nou, sa, Joseph, laba, la fé in sivé kanar. Ouais. Rapèl, na kèlk zané de sa, omoin 3 ou 4 an. Ah, mi diré, non, 2 ans et demi. 2 ans et demi, alor. Ouais. 2 ans et demi. Ah bon, hein, é ou fé touzour bien la kuizine laba, la ? Si, ah bin, mi kont bien, sé kan invit aou pou vnir manz in bon sivé de lapin. Koné, mi vé pa si ou manz lapin, di moin, mé lapin o shokola, mi vien, hein. Sa pa shokola, hein, lapin o shokola, pa tro, tro, mé la, in sivé, bon. An sivé, Mi pans, mi vé dir ke sa la, konm i fé laba, imazine dan le kartié, lé jan, kan i gout, a shak foi néna lapin, i préfèr vien rod amoin pou fé, ah bon ? Ouais. Non sèlman le shantèr, mé le kuizinié an mèm tan. Ah, mi èm bien fé la kuizine osi. Ah oui, mi èm bien fé manzé o boi osi. Inpékab, inpékab. Super, sa. Apré, nou va rofé zépis tout suit dèrièr. Ou atak le poulé la, alor ? Atak le poulé la. Sé bon. É la, ou mèt in gro marmit si le fé ? Oui. Lès shofé, mèt de luil. Sézi in kou volay la. Ah, hein. La, le volay, li la fine èt maséré in pé dan le... Li fine gingn in ti ji, ti so lodèr, bin. Hein ? É Noilly, Noilly Prat. Ah bon ? Ouais. Sa, sé la mark, sa ? La mark, bin, fé pa piblisité. Non, fé pa. Bin. Fé pa. Di vermouth. Vermouth, ah, vermouth, vermouth. Bin, sé di vermouth, sa. Bon, lé bon, hein. Hein, sa profit le zour mi manz pa le midi pou sa. Mèt in ti barkèt la manzé sa. Jean-Claude, bin, inkièt pa, ou nora in ti ropa aswar. Ou aprésié aswar tousèl. Aswar, ou manz, ou imazine la zourné, ou di koman la pasé. Ou la trouv out ami Jean-Claude Gigol arivé. Ouais. É vié Klop Klop. Ouais. É la, ou koné Box. Pi Nicolas, ou koné sa, la fami, sa, hein. Bin ouais, voilà. Hein, talèr, nou nora dot moun. Bin, talèr, nou nora zinvité i ariv la. Lé bon, alor. Bin. Bon. Nicolas, i fo lavé le tang kan fo koupé ? Bin, i in pé. Bin, i in pé ? Bin, dernié bin. Ah, sé dernié bin. Bin, konmsa. É la, fo sa tir in ti pé, bon, le ji, le san, in ti pé le ji, le san. In ti pé de bavir, sa. Sa, lé bien reprézantab, hein. Ouais, ouais. Ah, Mésyé Tang, sa, hein. Mésyé Tang. Mésyé Tang. La, nou mèt in ti pé d'luil dedan. Ok. É nou fé frit poulé la. Mé bon. Bin. Mé in téléfone, i sonn, mé gingn la mizik si téléfone la. Mé sa, shantèr sa, Jean-Claude Gigol sa, Taxi B, Taxi B. Bin. Alé èk Nèv. Koukou pou Nèv. Bon, sa la, mon volay dedan, moin la, hein. La mi sézi in kou. Ouais. Hein ? Ah, la, fo li alé in ti pé. Bin. Voilà. Ravinsara ? Ouais. Sé Ravinsara, oui, Ravinsara, moin, kan, mé sé le kat épis, non ? Oui, dizon kat épis mèm. Kat épis, hein. Bin, li tonm kat épis si La Rényon. É ou mèt in fèy solman dedan ou sa ? In fèy, apré mi mèt ti fèy la avèk sa. Pou le tang, ma mèt plis. Ah, lé bon alor, ok. Dé ti asé pou donn le gou. Ouais, parske néna moun i èm pa, néna moun i èm, bin, sé selon. Parèy koton mili, sa. Voilà, bin. La di mèt lamour dan le kèr. Ah, ouais. Sé bon. La, ou fé koi la ? La, li arèt le fé. Ouais, dimansh, sé la bril amoin la, le shalimo. Ah. Tout té bril amoin, li la arèt le fé otour. Ah. Bin, ma pa u mal ditou. É la, la po va sortir bientôt. Ah. Mé li la in don. La, ou la gingn in ti kou d'sharbon sou le bra, la. La, ma gingn in ti kou d'ji d'luil. Ouais. Ji d'luil la. Hein ? Donk, li arèt sa, omoin, mi san pi doulèr, moin, apré. Ah bon ? Bin, dan lèr ki suiv. Ah bon ? Esplik amoin in ti kou. Bin, apar si sé inèksplikab. Je ne peux pas t'expliquer, non, j'ai cette habitude-là, puis c'est tout, quoi. Ce n'est pas un don, ni, c'est rien du tout, c'est, voilà. Ah bon ? É néna in prièr a dir an mèm tan oubien rien ditou ? Voilà, c'est une vieille dame, une amie qui m'a donné cette formule-là, et puis voilà. Et ça marche. Et ça marche. Et ça marche. Bon. Dommage que tu es dans le sud, parce qu'à chaque fois que je me fais brûler avec le feu, du téléphone, j'arrive. Alors, il faut faire tout de suite ou bien il y a un délai d'attente ? Oh, il faut le faire le plus vite possible. Le plus vite possible. Ben, comme ça, les gens souffrent moins aussi, hein, c'est ça. Ouais, ouais. Ah, d'accord, alors, ok. Un exemple, si tu te fais brûler avec le feu de bois, après, il y a des gens ici qui s'appellent le barreur de feu. Ah ouais ? Ouais. Le moment, il fait une prière dessus et ah bon, c'est un petit peu comme Kadhafi, là, alors. Voilà, la brûlure. Ah, bon. Moi, je connais quelqu'un dans le sud qui fait ça ? Qui fait ça, voilà. Ah ben, nous, on n'a pas besoin d'aller dans le sud, parce qu'on a Claude avec nous maintenant. On savait pas ça, de toi, Claude. Oh ben, écoute, je vais pas en faire de la publicité parce que c'est vraiment pas grand-chose, hein. Kosa ou mèt ankor dedan la ? Sé in ti pé zirof. In ti pé zirof andan la. In ti pé poiv, zirof. Ouais, sa fine mèt la. Daniel, li gard aou la, li di, parske, la di, Kalis, sé in boug kalmeman, i spid pa rien, hein, dalon i aprési ali laba, hein, tout la fami, ah oui. Ah bon ? Sé in kuizinié, ah oui. Ah, ben, ali i spid pa, ali. La fine arivé 10h30, la, na 15 moun vien manzé midi. É la ankor konmsa. Lo tang mèm, ou fé kui. La, lé bon, la, lé bon. La, nou lé dan lo tan, nou, la, normalman. Oui, inkièt pa. La, lé bon, la. Dan zot manzé, nou. La, lé bon, la. Ah bin, Calix, lé bon. Sa bon travay, hein. Ah oui, gard sa. Fo mi tir bouk sa, Joseph, pou travay, la. Ah non, mé la, i fodra bien, nou tir, si ou vé. Hein ? Bon, sa sé lo kok avèk lanti mizoté mèm, li la, hein ? Bin, la, mi lès dolo la sèk, mi rouzi in pé plis. Ouais. Apré, mi mèt zoignon, lay, zinzanm. Ouais, ouais. In ti tomat. Alé, la, in pé zépis, li komans rouzi. Hein, hein. Li sanz la koulèr, la. Ouais, ouais, la, ou mèt zoignon. Zoignon. In ti pé zoignon dedan. Zoignon, in ti pé lay. In ti pé lay, in ti pé zinzanm. Moin, mi tienn pou li, moin. Tienn pou li, alor ? Ah, moin, mi tienn pou li, moin. Moin, manèv. Ah, manèv. Manèv. Zinzanm. Bin la, dizon, ou fé sa konmsi kan i fé sèrvis malbar, i travay. Ah, bin, oui, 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 oui. An gran kantité, mi vé dir. La, la koulèr volay la fine sanzé osi, la. Ah. La, mi gingn rouzi mon zépis, ou voi. Konpran ? La, la, in ti ji vèrmout dedan. Montaz. La viann lé roz, la, oui. Ah, la viann lé roz, la. Li komans pran la koulèr vèrmout. La, li komans èt bon. La, mi la in ti ji vèrmout pou lé zépis. Apré, si lo sèl lé bon, in instan, mi la dé ti bout tomat solman. Mèt pa bonpé tomat ladan. Mèt pa bonpé tomat, alor. Mèt pa. É la, lé parti, la. Lé parti. Lo vèrmout, la, sa, nou atak, la. Vèrmout. Vèrmout, sa, la, in ti pé dedan. Tout de suit. Mèt son vèrmout, tiens. Sa pou lé zépis. Voilà. Voilà. Donk, sé koi sa ? Sé in kok o vèrmout ? Kok o vèrmout. Kok o vèrmout, alor, hein ? Ouais. É bon. É ouais. La mansh, mèt, tourn la mansh, la, nou mèt par isi. Sa mèm lo 380. Sé in 380, sa, alor ? 380. Parèy lo Airbus. Airbus. Bon, Calix, out marmit lé sho, la, hein ? Bin, la, marmit lé sho, mi sa sézi tang, la, moin, la. Sa sézi ali, la. Bin, mi sézi ali. Sézi pa lé sho, hein ? Ah, la, la sézi ali, la, hein ? Oui, la. Ouais. Ah, sé bien. Bin, tang zamé boir lalkol, sa, bin, i boir. Sa, i boir. La, ou pé mèt rien dedan, la, hein ? Ah, rien. Rien, rien. Mé la, kan li kri doulèr konmsa, i a. Ah, bin, la marmit la lé bon osi, hein. La lé sho. Ah, sé 380, sa. 380. Eh, dofé la donn pa té isi, hein. Ah, dofé, dofé, dofé. Ah, di malbar, i koné alim dofé. Ah, la, voilà. Ah, la, sa rouzi, hein, voilà. Voilà, koi, vréman, la, hein. Ah, oui. É sa vit, hein. Ah, oui. Ah, la, li lé bien, la. Lé bien fé. Sa la, in ti pé lo tin. Pé lo tin dedan. Sa i bien, sa. Ah, sa nou la fé, la. La, ou mèt troi fèy dedan, hein. Troi fèy, sa i bien. Ah, ouais. Ah, la, sa i bien rovnir, la, hein. La, la, mé la, sa fé frit ali in pé, la. Fé frit ali, krout ali in ti pé, la. Ah, fé frit ali bien, karéman. Apré, a la fin, si, mé fé krout ali. Ah bon. La, ou manz. Fo mi tir sa lodèr bébèt, la. Ouais. Bin, ala mi sa done lo rom pou boir, la. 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 Apré, nou fé kui, la. É lo vèrmout é lo vin, lé konpatib ? Lé konpatib, lé tré bon. Lo vèrmout, la. La di amoin, tout zibié, fo mèt in vèrmout, sé lo kri, lodèr, lodèr, bin. Ouais, ouais. Fèy tomat. Sa, sé fèy tomat. Ouais. Eh, kisa la invant zistoir fo mèt fèy tomat dan kari tang, la ? Sa, mon momon té fé, té mèt kèr tomat. Ah. Kèr tomat la, ou fé kui avèk. Kan ou manz ali, apré, li lé konm zoignon, lay. Ah bon ? Li lé konm pèrsi, bin. Solman mèt lo fèy, lo kèr, hein. Lo kèr. Kèr solman. La, pa dé ti fèy. Lo fèy, mèt pa, la. Gro fèy, mèt pa. Ah bon ? Mèt bann ti kèr, la. Solman pa tout lo moun i mèt, hein. Moin, ma touzour fé konmsa. Ah, sa lé bon, oui. Lé bien, la. Lé bien. Bien ? Ouais. Moin, la bon kuizinié. La, sa ariv dolo. Ouais, dolo, dolo, sali. Dolo pou kok. La, ou razout in ti pé dolo dan lo kok, in ? Kok, bin. Lé zoignon. La, ou mèt tout bann zépis dedan, zoignon tout suit, in ? Zoignon tout suit. Zinzanm apré. Mé lo rès apré. Par kont, Jean-Claude, ouais. Zigan. Oui. Jean-Claude Zigan. É la, na bonpé Jean-Claude. Bin. Kraz dé, troi grin zirof pou moin, s'il te plaît. La. É ou déboush in ti boutèy vin rouz pou moin. Tomat la pou évit alé dan lo fon. É ou travay avèk gro sèl, ou, in ? Avèk gro sèl. Avèk gro sèl, in ? Gro sèl de mèr. Pou sink. 15 tang, sa pran konbien sèl, in ? Troi gro kuiyèr a soup. Troi bon kuiyèr a soup ? Bin, avèk sa, la, sé... Ah ouais. Mèt pa tro de moun lé malad avèk sa. Ouais. Avèk dé sèl. Atansion. Bin. Zinzanm, zinzanm, mèt lay. Apré, i rès in ti pé poiv dan lo... Mèt ali. La, zinzanm. Lay. Lay. É zinzanm, in. É zinzanm. Sa nou lès pou rougay. Pou la sos, piman. Anou lé bon, nou, la. Pi, moin fé boir lo rom. Dopi lontan, li pa boir lo rom. La, li va boir. Ah ! Lès do vin, lès tomat. Bin. 2 lit de vin pou 15 tang, in ? Dé boutèy, 75 santilit. Ouais. La, nou lès ali pran sa, nou mèt dolo fé kui. A la fin, nou va mèt lot boutèy. Ouais. É normalman, ou di amoin konmsa, i fo itiliz in vin royal, lo vin royal, tradisionèl, mèm, in. Méyèr, mé la, konm zordi, la, lé poin, la pran dé bon boutèy. Bin. Bin, i fé mal in pé mon kèr, mé... Non, mé lé bézé, si. Lé bézé. Ou di amoin, rod in mové boutèy. Bann boug koméla, ou lé bézé avèk. In. Vin royal, mèt zamé an stok zot kaz, rienk bon vin kalité, kosa ou vé fé ? Mèt sak néna. Mèt sak néna. Ouais, ouais, fé mal in pé mon kèr, parske la, ou lé in 40, in ? Mé lé pa grav, in ? Lo tang la, li la zamé gout de vin de sa vi, in. Ah, mé la, li boir dèrnié foi, si, li boir dèrnié foi. É bon. Fo li arèt èk sa, li. Dézolé, non, Gary. La, moin na tout mon zépis, sa. Ah. La, ou mèt rienk 1 lit, la, ou mèt lot apré. In boutèy, a la fin. In boutèy, pardon, bin, ou mèt lot a la fin, in. A la fin. Ba, lo kok lé fini kui, alor ? Kok lé bon. Lé bon. In ti pé, pa tro, pou pann in pé lé ji dedan. Amèn in ti pé pèrsi. Bin voilà. Lo kari lé bon. Néna la fine gouté ? In ? Néna moun la fine gouté ? Mé sé Claude lo gouté avèk Nicolas, di amoin lé bon. Bin, di amoin lo gou lé bon. La kuison té mank in ti pé. In ti pé pèrsi dési. Bin. É, lé bon, ya. La zélatine i vien apré. Bin, an plis, lé midi moin 5 é lo kok la fini. Kok lé bon, oui. Non, ma fé kui 27, ma fé sivé, masalé, kréol. La, ou voi lo kari, la. Bin, nou va di la. Ah, alé. La, mi sa mèt in ti pé d'vin, fé krout ali. É ou koné in afèr, ou Zak i di amoin, ou voi kan li manz tang koulèr konmsa, in. 3 zour li lav pa son min, li pas dan son tèt solman. Li pas dan la tèt ? Non, i paré, i pas dan la tèt madam. In, sé madam, non, li dor a koté, li dor dan lo kanapé, li dor. Non, mé i san tèlman bon, la pa anvi lavé. Pa anvi lav la min ? Si, parèy, masalé, parèy. Mé kan lé pa bon osi, ou lav tout suit, in. Ah bon ? Bon, la mi larg in ti gout de vin, fé krout ali. Dégrasé in ti pé. Alé, vien mèt kok dan pa. Lé bon, mèt kok dan pa, koi. É voilà. Mé lo tong sa mèt dan foré la, linstan. La, la, dan foré, non, hein. Ba, waouh, sa, li, sa va. Ah, la, la, i voi, lé bien, la, hein. Au touché, oui, o touché, lé bon ? Ah oui, sé pa. Koman i lé, gout, gout, mon frèr. Bon, Jean-Claude, ni kouvèr, lès ali koté. Lé bon ? Kan lé paré, mèt atèr, mèt zoignon avèk pèrsi, li apèl aou. Lé bon, alor. Lé bon ? Lé bon. Apré, nou donn soval pou manzé, si lé pa bon. Sé pa bon. Eh, gard, ouais, gard Z27 la, gard ali. Z27, ou m'antann ? Li réponn pa moin zordi. Ben, pétèt li èm pa sa. Eh, li èm pa sa. Lodèr lé bon ? Ah oui, lodèr lé bon. Ti grin, bon. Voilà. Ti grin, la kuison lé bon. Bon, la nou sa mèt atèr, gard la, la pi rien la, hein. Ah ouais, bon, kui, hein. Ah, la lé kui, ou voi pa koman li frit la. Lé pa an soup, hein ? Ah, non, non. La, si ou kontinié fé kui, li fé tang krazé. Ah ouais. Ben, la mèt in ti pé zélatine dési. Ouais, ouais. Zoignon vèr, pa zélatine, koméla. Mé li mèm zélatine, la. Dopi nou la sort sa, la, Bernard, ou rapèl ? Ouais. Hein ? Dopi nou la sort sa. Pandan i invant sa, sété, hein ? Ouais. Bernard. Eh, mé sa, siantifik, bann siantifik i sort bann zafèr konmsa. Pèrsi, zoignon vèr, hein ? La, voilà, nou lé bon, nou mèt atèr. Ah, i mèt atèr. Nou mèt atèr. Ah, lé zoli. Ben. É sak i manz pa sa, kosa i fé ? I alé lopital, non ? Eh, non, non, sé... Sé in moun i manz pa li. Voilà. Sa va, va. Wa, sé in moun i manz pa tang la. Ah, moin, mi wa, lé bon, ma gouté, bon. Ah. Mi kri Z27 dan lo fon. Sa, Z27, i lé. Z27 la parti dan son box, sa. Mi zèt marmit la pou Z27 dan lo fon, moin. Mé bon, alor. La, la lèr pou moin manz in kou avèk zot. Ah. La, Kanal Austral mèm, mé solman, pi bezoin mèt sa. Apré, in malbar la, in malbar, li alim dofé, mé li tinn dofé apré, li. Donk sa tinn dofé, linstan, alor ? Tinn dofé, moin, la. Eh, mé kisa la aprann aou fé kari tang ? Kari tang la, si ou vé, mon momon té fé. Mé té fé kari kréol touzour, li. Touzour. Amoin, moin la aprann fé in ti pé la kuizine partou, partou. Mi gard demoun fé, wa. Ah. Sé konmsa ou aprann. Mé apré, lo kari tang, sivé, o fur é a mezir. O fur é a mezir, la. Parske lo kari la, si ou la fé kui ali bien, li bien kui, na lé zépis, ou la krout ali, tang la, tout lo moun i manz sa. Mé kèl lé méyèr, sèt momon oubien la vot ? Non, sèt momon. Sèt momon lé méyèr. Lé mienn, mi gout, lé bon, mé sèt momon mèm té méyèr. Ah oui, ah. Sa la poin de, a dir. Bernard, aou, kisa la aprann aou fé kari tang ? Ah, moin ? Moin la aprann pèrsonèlman, konm té wa mon momon fé. Ah ouais. Mé apré, moin la inproviz in pé, dan tan avan, banna té fé, mé té bon, hein, té bien bon. É koméla, nou na tèlman zafèr pou fé kui ali, donk la téknik lé pli fasil mintnan, hein. Ah bon ? Ah, ouais. Na plis zépis koméla ou koi ? Pa plis zépis, sé in téknik fé kui ali, parske si ou la mal komansé, li tèrmine mal. Ah bon ? Bin, ou gingn pa manzé. Fo komans bien, li tèrmine bien. É bon, alor. Gard konm Calix la fé, pétèt pa fini, mé sèrtènman li la komans bien, bien fini bien. Calix, sa fini tinn dofé la, alor ? La, la, sé konmsa. Ah. Talèr, si nou na bezoin sof in afèr, griyé papay oubien griyé fouyapin, nou la, bin, ti. Ah. Fouyapin griyé, bon, sa. Moin, in ti kuiyèr de bèr apré. Bin, nou atann zinvité, alor. Lé dèrnié zinvité, Alain, a linstan. Alain, li doi arivé. Eh, mé sé koi sa, kan i manz tang sa, na in boug ? Non, lo problèm la, si ou mèt, non, la sé bann boug donn la min, inn fé kui, lot i koup in afèr. Ah, ou mèm, koman ou wa télé la, ou ? Non, ou wa lo Piment TV la, la di aou sé in idé fort. In idé fort. Hein, li poik la gèl. Mé i fo alé poik la gèl pou war kosa néna ladan. Ou trouv pa dopi li ariv La Rényon, dopi sa li té fé la bonpé kréol, li komans aprann bonpé zafèr ? Bin, talèr la, ou la di, ou la sort in éksprésyon, dan loséan Indien, i aprann nout kiltir kilinèr, mé anou osi, par égzanp, moin, mi voi si Moris, si Madagaskar, é mi aprann pa mal de shoz dan la kuizine. Zordi, mi gingn fé in romazav konm in malgash. Ah, dakor. Ma pi bezoin pèy in malgash fé in romazav pou moin, mi fé mon romazav, moin tousèl. I vé dir, si ou la aprann malgash, malgash la aprann aou. Voilà. Sé in ésanz, alor. In ésanz, voilà. Ah, bin, lé super, sa. Bin. Ah, bin, mé le Kanal Austral Piment TV, oui, mé sa, le mésyé i film sa la, té sa, boug la lé bon, sa, hein ? Bin, Jean-Claude avèk Niela, la, èl la konbien ma donn azot la pou di sa, la ? Eh, mé fo zot, eh, mé non, non, la vérité, listoir, sé ke Jean-Claude avèk Niela, zot i fé in émisyon pou La Rényon, pou l'océan Indien. An se moman, lé super. Demoun an métropol, mon bann zami i apèl amoin, "Calix, ma vi aou si lékran." Mi di, "Kèl lékran ?" "Kanal Austral." Ah. Bin, Piment TV. Bin, apré, mi adonn azot tout lé zinformasion. Zot i a rogard tout. Défoi, dan la zourné, moin néna omoin 10 teksto. Ah. "C'est bien, c'est bien, on aime bien." Bin, mi di, kan ou ni La Rényon, mé non, kaz Jean-Claude. La, la, koman i komans, tienn, ti pé de manzé. Alé, komans, alor, hein ? Isi, mèt fèy banane dan la vann. Konmsa, lé bon. Tradision lontan mèm, hein. Konmsa, i fé in bifé, parske sinon, lé difisil de tenir fèy banane la dan la min, non ? Ah oui, oui, pa tenir, konmsa, gard, ti vann, lé gayar. Ah bon, bin bon, alor. Alé. Kan vien isi, vien, vien, fé pou tiré lé vo, pou fimé, mé nou vé voir ou manz in ti kou isi, Ah, mé manz pa moin, moin. Ah. Bin, 6 èr le matin ziska 6 èr le soir, ma manz aswar. Fodra nou invit aou dan le sud proshin kou, la. Mé atann, atann Pak. Ah, ok. Mé Pak lé bon, pa de problèm. Lé bon, mon frèr. Lé bon, alor, ok. Mèrsi bokou. La, ou na koi ? Ou na in ti rougay té la ? Ah oui, la, nou gout in ti pé tout, nou, la. Ah, nou gout in ti pé tout. In ti pé poulé, tang, poulé, tang. Poulé, té la, é tang laba. Ba. Bin, tang i mélanz avèk poulé, sa ? Ah, isi, nou pé gouté kan mèm. Nou pé gouté, alor, hein ? Ah oui. É, na lèr bon, hein ? Ah oui. É, mi rès pa tro koté zot, mi sava, moin. Ouais. Mi sava, moin. Lodèr la fé. Lodèr fatigan, ouais, mi konpran. Lodèr fatigan, ouais. Ouais. Aldo, sa va ? Super. Aldo, monsieur Aldo Camanon. Oui, mon ami. Bon kari tang ? Super, très bon. Eh, di amoin, sé in tradision vréman, sa, kan i manz tang konmsa, la, hein ? I boi touzour in ti alkol avèk, in ti rom. Ben, normalman, on boi in ti rom avèk, sa i pas très bien. Sé in tradision, sa. Tradition. Ah, ou fé konmsa, alor ? Toujours fait comme ça, excellent, franchement. Bon, alor, ok. Super. Isi, avèk rienk tang ou té manz, hein ? Alor, Bernard, koman i lé lo tang ? Lo tang lé super, mé moin, in ti salad konkonm sa. Ah. Ah bon ? Rienk sa la poin mèm, Bernard, i fo goté. Sos piman dan lo koin salad konkonm, non ? Ouais. Mé lé bon, hein ? Ouais. Bah, la, i fo imazine lo salad konkonm a koté. La, imazine lo salad konkonm. Mé la kuison, tout lé bon ? Tout la kuison, tout lé bon. Lé bon, alor. Excellent. Bon, alor. Excellent. Lo gars lé bon, lé bon, hein. Ah. Laba, non. Non, non, nou la tiré pou étal in pé lo ri. Ah, voilà. Donk, i sèrv dan la vann, apré, kan i ariv si la tab, i anlèv la vann. Voilà, parske lo ri té tro sho, donk nou la étal in pé. Ah. Sé konmsa, si ou néna in pakèt moun la. Ouais. La vann fé mézir, ou donn laba, i sèrv fé mézir, ouais. Dakor. Donk la vann, sé zis pou alé sèrvir kan ou fé in bifé, pou pa ke la fèy i plonz dan la min, koi. Hein ? Alor, ben, mèrsi, Calix. Hein, bon. Mèrsi bien. Super, bon. Sa manz in pé, moin. Sa manz in pé. T'amèn in pé dolo pou sa. Sé bon, ouais. Li lé an karèm. Ziska nouvèl ord. Très bon, Jean-Claude. Très bon ? Ah, lé très bon. Ah. Ah, lanimal lé koulma, lé gayar. Lé gayar, alor. Ah, lé bon. Hein ? Jean-Claude Digan, lé bon ? Ah, parl pa, lé très bon, la. Pétèt la proshèn foi, fé in ti morso pou nou dési, kari tang. Kari tang. Pourquoi pas ? Pourquoi pas ? La, konm ki diré kréol, lo shien i aboy, i gout pa lé zo, la. Lo shien i aboy, i gout pa lé zo. Sa, sé in dikton, sa, Joseph, mèm, sa, non ? Ah, sa, in dikton, mon vié gramoun lontan, sa, di kan in kari lé tèlman bon, lo shien i aboy, i gout pa lé zo. Ah, excellent. Dakor, alor. Ok. Ouais, sé très bon, hein. Bon, nou néna in très bon kuizinié isi, hein. Ouais. Ah oui, dé. Calix, i va, machin, bien, lé bon, la fé, la fé, lé bon. Ah, lé bien bon. Hein, hein, ben, osi la mélanz poul, anfin, kok avèk, li manz poul, mé lé bon. Lé bon. Ah, très bon. Lé bon, alor. Calix, kèl éfé i fé kan tout lo moun i di aou konmsa, lé bon konmsa, la ? Eh, grosi in pé ? Zot i di lé bon. Non, non, moin lé kontan parske la kuizine kréol, défoi, lé difisil satisfèr bann kréol la, hein. Ah. Bann kréol la lé danzéré, sa. Ah, ouais, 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 ouais. Ben, moin lé kontan kan i di lé bon. Ah. Hein. Pourquoi vendredi saint, pa lé bon ? Hein ? Pourquoi vendredi saint, pa lé bon ? Parske vendredi saint, lé pa konté konm, lo tang lé pa konté konm la viann. Dakor. Ben, li pé manz tang lo vandredi sin, mèm kan li lé an karèm. Oui. La Rényon, la, la, an karèm, la, sa di amoin, ben, la, ou pé manzé, lo sèl zanimo mi manz pa, sé tang. Ben non, mé, ordinèrman, é la, la, ma pa anvi pléré, mé si ou manz pa, manz pa, manz ankor. Ah, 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 manz aou, manz aou. Bon, sé bon. Bin, ou zasièt lé vid ? Non, mé sa mèt in ti pé parske i fé dé troi zour, pou bien manzé. Ou la pri, té lavé kari tang, ou la pa manzé pandan dé troi zour. Moin la gout in ti morso. Hein. Bin, té bon, té bon, té ékselan. Hein. Mé la, gard sa. É la, é, ou la manz tang, pi ou la manz in pé lo kok. La manz in morso tang, té bon. Mé si lavé rienk tang, moin té manz tang, hein. Ah bon ? Bon. Ah bin, normal, parske... É, gard tout sa moun i asasé avèk zot la. Donk, lé zafèr té bon mèm, alor. Ah ouais. Ah, té bon. Lé bon, alor, ok. Lé bon. Kuizinié, kuizinié, lé bon. Lé bon, kuizinié, lé bon. Calix, bin, nou di orevoir, alor. Bin, Jean-Claude, bientôt pou in proshin. Lé bon, alor. Pa de problèm, nou lé touzour kontan, ni la. Ah. Mi tien a remèrsié aou, zistoman, d'èt invité isi, bien akéyi. Bien akéyi, bien kontan. Ah, bien, alor. Ok, bin, nou artrouv la proshèn foi sur Kanal Austral. Simplicité, tout sa, lé vréman super. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.